Vote ki chok ji ni aprang Halloween polling station along dilung inkorai si kipangno. Hamren rong sopi APHLC Alliance Tompen Bikram Hanse abaha vote kireng kipajut along bang suri pho sose armo kachetudun. Anerlu tetera por hut hemari bongru mahem mi chupidet. Karbi Anglong life ke lang do anarat phanstame kardom pajariglo. Nili Abirta than mang phisami beauty bepi non birtang ton pen ajuit tha. Karbi Anglong election district ke parlo long thom assembly constituency angkang Halloween lapen inglong hawaralong kido long koraisi vote ke chokadim along pidi dipu golf college pen kilik nini aprang kilik achokomaratum kengkam chejor pontanglo pinpur me kilik achokomaratum arve jangsir angbongsi vote ke chokjiadim pangnolo kilik ipachunjia chokomaraphan district election officer aranyak saikya alangli jokwana pen monsamang bong kilik ipachunjia phan hirjume pajerlo alangli kilik asaya molong kachira bachokomaraphan ahirjume pajersi ningjelo nangli tum ke dam sungo tahai bonta nangli tum ingthik je da pen arpu ka cheklem pen jokwan na pen ingsam jin pen kili atiri thirpo kili ke klema chukumar tum racharianu jokpu district election officer ningjesi alang tum kabur I pen apuna chak ke do vote ke joklong amikar methang vote jok long pamika pu kiklang dongalam ke pharoi siraner kep bokajan st Paroi sira sirkep hauraghat ST LAC lapen paroi sira kep dipu ST LAC long pangrumpet kahelo vote ke jogadim long korai sido la so vote ke jogadim along vote ke jogja phai pangrumpet bangsuri krei sira inkorai siando la song bong pen pinso bangsuri phora pharu chokra krei sirkep lapen arso bangsuri phora pharu plira hinido bokajan constituency along long near cap vote ke jogja dim do lapen vote ke jogja phai bangsuri ke thomra pharo plira trok near cap ra ke thom do hauraghat constituency long bang vote ke jogja dim long cap lapen vote ke jogja phai bangsuri trok ra pharo plira trok ke near cap do dipu constituency jarlian ahawar long thom vote ke jogja dim along vote ke jogja phai bangsuri sira trok si cap do lahai vote ke jogadim along Halloween lapen kedam kewang ka siksak do kreng phuna botong hut lahai vote ke jogadim four wheeler gari pensi dam onchol bonta arvi ke janglote gari damon e lason ka hingno botong hut pen keng pen kedam noksi vote ke jogadim along pali dam nangji news report Karbi Anglong live APHLC Alliance along kachito dunke tangka maha arong je phankali bonta khelongri ke joklong je bahasi emithang tangka garia nam chipi dunsi kidun pusi hawararat chethan ponunti West Karbi Anglong ke parlo MEC constituency sirkapang bongpen constituency pho ke parlo dwaramna chinthong amri socheng pen amrengara doan pangrumpet voter list along lakisira tharone kebra thong kebrasi pinswar luso aphai long pono labangsung bongpen polling station kadukave pharoi sira thokebra pho along stame APHLC Alliance party phansi bore pak bidunja phan chisigranti lo Lasomsi kedamtang jangmi chikloni phai trok siani hamrenong sopialong APHLC Alliance pen ki thurun Bikram Hanse phan MLA ang hoi ke pangni dunlong je phan ador ki so vote ki pidun je phan rong atogano arar tu mitha gari lapen gari motor anam chi PC kilometer thongkebra pho plikep ka helo pen nangchi tongdunsi aningrong chi pi pen aning pathe dunlo Nitum Bikram Hanse phan ke kroi pen ke pahai dunji puke tangka maha aronga je phan kali bonta article 244A kilong vek je phan anparta kherong ri lapen aduya hoyarat ki sungpen kapijok thega bangphua pharmansi chingrum dunlo BJP along ke RSS Hindutwa Bajrang Dal dukok lapen latum nangchari ajoksi Karbi Anglong Thomas Council ke chari ajakong doan dispur chipon et pen pasam pridamno
Delhi Dispur Dipu Triple Engine pu BJP ke chari chejeng ron ningkan kre ke thom chari det non puta Article 244A ban thek thea jo ning ka che the ka vacancy Caesar mate kisi arjanalong ador kiso a vote pen parempon pon puta slogan ke hang ase hamren rong supi along par omprum an pinlo Socheng MSC constituency lo kadukabe polling station long precap ang bongta APHLC alliance mate Bikram Hanse phan si ke pahai vek je phan APHLC lapen congress long claim si patum pen chechak pon si ing samjin pen mai pachekak lo Pini amai long MLA candidate Bikram Hanse phan kangthum karne ame long Jen Singh Teron APHLC organizing secretary Kur Singh Timong Tenison Timong Chesterfield Crow Habi aphan aman kipadam chi ke Bikram Hanse henlo athema Habi Teron ke apiso banghini Mirapu kangtip japhan ripak pen kisi dolo lapen noni phom ke Mirapu mate BJP phan lakha pharoi sira krehini amri STLC pen ke ing tipet si angkur philong hilang etsi parempu puta havararat pen chithananti Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong ke claim poning asai ke dupik dak haru prehini amri alisi hai lo tangte amri aphansi claim pon choti walilo Karbi Anglong la pen ensil sangkang pi ke jengsi ke hang kataram kasarlang duning bang ke tok pen kiti duning bang ke article 244A ningkan proxy cap so se labang so government tum implement ke report non ke wang ji Indian Alliance a government ing ni lo tangte nilitum tami assembly lo hang dun pen palong wekpo Rahul Gandhi ada komitmen ke cipikang ateng pen nilitum hang dun si palong wekpo sebut kupon po claim pon po lapen atu dak hamren dak ke lage West Karbi Anglong ke headquarters lo pule jongpon tamilo sida piniar nianta headquarters lo pulo angthek bang ke dak hang ta wedet pini ladak hang tali tum dak headquarters pu asin sab iltum teklong de sonlo dak infrastructural tawepin roads tawepin hospitality and lodging tawepin college university non pon tawepin la college university ka phelam lo class 11 12 junior college science commerce kachar lija avi opportunity anta pini dak pipon thekheder lo la sinil tum power wang lo tangte education not priority pipon po lan kalila that unemployment youth unemployed youth to woreng over cycle long letum ham antame nilitum employment ka generate je ham nilitum body konpo la pela that skill youth atum copy my claim ning non ke AI a generation la AI through a generation pen person se employment ka generate ma la pen youth atum phandame ala that our side business and entrepreneur ki PJ phan lai hui tame nilitum ke claim ya phan tum chingwai po la pen nilitum yang si government dun lo tangte nilitum khedum a bank Asian Development Bank kuno World Bank kuno Jaika kuno ka preka bank phan name nilitum chingki pen lai hui that local atum phan opportunity ki pi phan tum claim pon back ko sing tum matha pon Mata pami nahi rason. Eklem bichok chelong bangke kai kita arjap tunde der nahi. Inut pastor inut tikon tangte lason cross along himonto foto tangho tulira ma foto tangong mangke raman pamanghu de eklem jadi lason bangke ningduk pipilike ini nili dhoram kapres tabe lason klem der pot bangke nili ningduk Ningkreng ning thia por hut inglong alok thing pi thing phang arvu kangjoi ke khreng por nang le tanglo bangso por hut jasimet inglong alok ki dwara tu me thang hemarit arayalong inglong rit mirok ke dampen kachiri ke nang son Lason si Manja Police Station angkang lapen Singhason constituency angkang ke damtang jangmi chikloni phai trokani analo ter por hut inglong rit mirok ke damajo Edona hemalong mi chopi detlo. Mi chopi det a hem lage singhason havar long sing bongrum along ami kar hemari bongrum a hem pusi chini pon. Mi chopi det a hem phu hemari bongrum pen kachithan pon atengke alang li hem tibok terai ami thangarit mi chokai bomahut mi kachutran ura joksi hem raplok amat hemabangke mi chodet khangjanglo.
Meg chohut ningkan se ke choja phan pura ka chubirtia sok asang doan sitame mi chopon et khangjang lo. Nasinile to phanang ra vek tha athe non mar nilitum yedo ke thakja phana di maklong anta aviderlo. Nasi ajara bidi pens tame nilitum la penini somar atuma phan matha ponra man parta MP Amar Singh tiso phanang rap tha pusi kisung ki phovek abang phu pen kirap chohang pon. News report Karbi Anglong line. Sir, ake hai, nang li inu, MP sir, sir umo, lapen nang li, nirula baido, jo dak, ini, nili, ritme cokai pen ama, miso lo, lasi dak nili tum bongrung arong, longsing bongrung arong, pen nili hemari bongrung, nili hem, miso ajo ini. Lasi nangli MP sar ake hai nangli Omor Singh sar lapen nangli ni nirula baido lapen sar ake hai mudram lekhe nangli tum jo la thek long pen la a photo thek long pen niliphan nang rap jima pusi nili na cho nengri non jo osomar bahini ka cerop do non lain nili somar do thai bedo thak thai bedelo nasi nili na cho nengri sa dei kardom choklo Jangmi chikloni phai troxiani anarlo por Bokachan Sports Association along Bokachan Auto Rickshaw Association along kidu humpharo ke thomra phokep sose auto ke vek atum pen non dihu MLA election pharoi siraner kep Bokachan ST pen BJP pen kache toidun MLA candidate Surjorong pharphan ongdong pen ki pahai jia phan mai kangnipon Along tumpen chinki chathan pon par 6 chedon sarpen non dihu ke BJP phansi vote pidun po mate pidon arjana longsi vote jogdun po pusi cherai ponno bangso mailong sardini bay chairman Bokachan Municipal Board Jivan Chandra Pathak Abarim Karbi Anglong Thomas Council Sanjay Giri Ward Commissioner BMB Milan Deori President Bokachan Auto Association lapen pinangan man kido tumche tongdunsi mai misen pen pachun ponno Sangti dipen projenterang Karbi Anglong live. আজি সঁচাকে আমি ভালে পাইছো গতিকে আমি আমাৰ যোনজন বোকাজান সমষ্টিৰ পৰা বিজেপি দলৰ মনোনীত পাৰ্টি শ্ৰী সূৰ্যৰং পাৰদেৱৰ আমি সকলো অটো চালকে মিলি তেখেতৰ আজি প্ৰচাৰ অভিযানত অংশগ্ৰহণ কৰিলো গতিকে তেখেতলৈ আমাৰ শুভেচ্ছা থাকিল আৰু যাতে আমাৰ এই সমষ্টিটোৰ পৰা তেখেতে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত হৈ আহিব বুলি আমি সকলো অটো চালকে আশা প্ৰকাশ কৰিছো আৰু আমি শুভেচ্ছা তেখেতৰ পক্ষে থাকিব আমি বিশেষকৈ বৰ বেছি দূৰৰ আজি অটো নাছিল আমাৰ বোকাজানৰ পৰা ধৰি হৰিয়াজান আৰু এইকেইটা অটোহে আছিল প্ৰায় আমাৰ 350 মান অটো হ'ব আজি গতিকে আমি আশা কৰিম ভৱিষ্যতে তেখেতে যাতে সুন্দৰভাৱে জিকি ওলাই আহে ধন্যবাদ Tangte pinya Abirta kala ponsi kang ton poniglo Kardom